Mariquita, Cristina, Crispin, Basilia, Antonio, Wenceslao, Albert, Barbara, Rustico, Saturnino, Ken, Michael, Donald Asinan, asin para kay Mary Rita Asinron. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverend Father Juan Paulo Ricafort II. Sa makusog asin maugmang tingog, sarabay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Tindog tabi. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan pagkamot kan Dios, asin an pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka boss. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa mga kasaalan, try na magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Daning ni Berhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa mga kasaalan, darahon ito sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marawayan mo. Inomami ka, rinurumyami ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka na kulang mo, kamurawayan, kagurang na na Diyos sa deng langit nun, samang makakaman, kagurang na naking putong Jesucristo,
ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kalangkang. Yesu Kristo kaipagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kadusama. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa malodok na gawi nin pagpasalamat magugma, tan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyoan sa mong pagtalubo, asin kun sa nagduman an kamurawayan kan pamayo, duman inaapod man an paglaom kan hawak, uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibo mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Si Jesus nagsakat sa langit. Ini nasaksihan kan sa iyang mga apostoles, asin pinatutuuhan kan tataramon kan mga anghel ning kagurangnan. Madadangog niya to sa babasahon, ang pagpuon kan libro, kan gibo kan mga apostoles, manunungod sa pagsakat sa langit ni Jesus, asin ang pagpuon kan Kristiyanong komunidad. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo ni mga apostoles. Sa kong enot na libro, namumutad kong Teofilo, inusip ko ang gabos na ginibo asin itinagto ni Jesus. Pon sa kapinunan, sakod na siya isinakat sa langit. Pagkatapos na hinulitan niya ang mga apostoles sa iyang pinili, sa pasabong kan Espiritu Santo. Pagkatapos kaya sa iyang pagsakit, nagpahiling siya sa inda. Tinawan niya sinda ng dakol na patotoo na siya buhay. Nagpahiling sa laog ng 40 aldaw. Asin ipinahayag sa inda ang kahadean ng Diyos. Sarong aldaw, mantang sinda nagkakakan, tinugon sinda ni Jesus, "Day ka mo maghali sa Jerusalem, halato nindo na mautop ang panuga nin Ama na sinabi ko sa indo." Si Juan nagbunyag sa tubig, "Alagad kamo sa laog ng kaperang aldaw, bubunyagan sa Espiritu Santo." Kan sinda nagkatiripon, ang mga disipulo nagapot sa iya, "Kagurangnan, ngunyan mo na papakarayon ang kahadean sa Israel?" Si Jesus nagsimbag, "Daisa sa indo ang nakakaisi kung anong panahon o anong aldaw ang itinalaan ni Ama sa iyang kapangyarihan. Alagad aako nindo ang sarong kusog. Ang Espiritu Santo ang mahilig sa indo, tanganin kang umagin sa kong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa mga porokan kinaaban." Pakasabi kay ni, nahiling siya ninda nag-iitaas, sagkod ng patahoban kan panganuron. Mantang sinda nagtitingkalag sa langit, nahiling siya na nag-iitaas, duwang lalaki na ang gubing maputi. Tuminaid sa inda asin nagsabi, "Mga taga-Galilea, tadaw ta kamo nagtitingkalag sa langit. Ining Jesus na hali sa indo isinakat sa langit. Mabalik na siya nahiling nindo na huminali." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, asin awit din kaugmahan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit ning kaugmahan. Mag-urupa kamo, gabos sa banwaan, kantahon sa Diyos mga awit din kaugmahan. Hulita orog kahalangkaw ang kagurangnan, dakulang hade sa bilog na kinaaban. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit ning kaugmahan. Ang kagurangnan suminakat kaiba ang awit na maugma. Ang kagurangnan kaiba tanog ng trompeta. Mag-awit sa Diyos mga awit kaugmahan. Mag-awit sa tunghade, mag-umaw sa iya. Mag-awit sa Diyos, Alleluia,
awit ning kaugmahan. Ang Diyos iyon hadi kan bilog na kinaaban. Salmon kaumawan, sa iya awiton. Ang Diyos nagahadi sa mga kinaaban, sa bilog na banwaan. Ang Diyos nagutukaw, sa iyang banal na tukawan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit ning kaugmahan. Sa ikaduhang babasahon, pinapasabot sa to ni San Pablo, ang kadakulaan kan kapangyarihan nin Ama, na nagbuhay kay Jesus sa magagadan, asin nagpaurog sa iya, sa arinman sa kinakban. Sa kapangyarihan na ini, kita man makakalaom, na arog kay Kristo, makamtantaman ang kamurawayan na panuga, sa mga nagtutubod, asin maimbod sa iya. Ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga tugang, itaulugod sa indukang Diyos ni Hesukristo na satong kagurangnan, Ama ning kamurawayan, an Espiritu ning kadunungan asin pakasabot, kung ano ang ipinahayag, tanganing tunay siyang mamidbidan. Liwanagan niya lugod ang mata ni sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang paglaom na pinag-aapudan sa indo, kung ano ang kayamanan, kang kamurawayan na sa iyang itinuga, na ipamana sa mga banal, asin kung anong kadakulaan, kang kapangyarihan na ginamit niya para sa sato na mga nagtutubod. Ini masasabi nindo, huli sa kapangyarihan na ginamit niya, kay Kristo kang binuhay niya liwat sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang tuo sa kalangitan. Urog na halangkaw kisagabos na prinsipado, potestad, bertod asin dominasyon, halangkaw kisa arinman na kinaaban na maabot. Ang gabos na bagay na sa iyang ibinugtak sa irarom kambitis ni Kristo, na ginibong hadi gabos, pamayo kang simbahan na iyo ang sa iyang hawak, kapanuan niya na nakakapano sa bilog na linalang. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ulit ni Kristo mga bihag makakaligtas, mga butaliw at mamumuklat, mga api, susurog at tutubuson. Uyan na, ang mabalawg na panahon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa inda, susog sinasurat, an Mesiyas magtitios, sa ikatulong aldaw maubuhay liwat, asin sa ngaran niya irurukyawan pagsulusol, asin kapatawaranin mga kasaalan, para sa gabos na banwaan, poon sa Jerusalem. Kamo mga saksi kay ni gabos, ngunyan ipapadara ko sa indo an panuga nin sa kong ama. Maghanat kamo sa banwa, sagkod na panoon kamo kan kapangyarihan na hali sa itaas. Pakatapos, dinarasinda ni Jesus sa Bitanya. Initaas niya an sa iyang mga kamot,
asin binindisyonan sinda, mantang nagbibindisyon sa inda, nagpaaram asin isinakat sa langit, sinamba siya ninda asin nagpuli sa Jerusalem, pano nin kaugmahan, nag-omaw asin nagpasalamat sa kagurangnan. Marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa inagabos mga tugang. Marhay na aga man. Ngunyan mga tugang na Domingo, ikanom na Domingo sa laog kan panahon kan pagkabuhay liwat, sa tuya po na sinisilebrar ang solemnidad kan pagsakat sa langit, kan sa tuyang kagurangnan. 40 aldaw pakatapos na si Kristo mabuhay liwat, siya suminakat sa langit. Asin sa erot mga tugang na pagbasa na hinanyog nga to, kung paano isinaysay ang siring na pangyayari sa buhay kanasuyang kagurangnan asin siring man sa buhay kan mga nagsusunod sa saiya. 3 taon, iginugol ni Kristo na sa iyang buhay di sa ibabaw kan daga sa iyang ministeryo publiko. Asin ipinahayag niya ang mensahe kan Diyos Ama, ipinahayag niya ang mensahe kan Diyos sa katawohan, asinan sa iyang mga disipulos ang naging saksi kaiyan. Kaya sa pagsakat kanasuyang kagurangnan sa langit, tinawan niya ng mandato ang mga disipulos niya na sa iyang tataramon sa indaman na ipahayag. Physically, ang suyang kagurangnan sa matakan mga disipulos daina, asin sa istorya kan simbahan, ang sa tuyang kagurangnan, yaon na duman sa langit, asin nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Alagad, ang pagpahayag, ang pagproklamar, ang pagtaonin buhay sa iyang tataramon, sa iyang katukduan, nagpapadagos sa lakaw, kan buhay, kan simbahan. Kaya sa pagurop-urop na mga tugang, duwang bagay, ang sa muyang taawanin doon, enot, ang pagselebrar niya to kan solemnidad, kan pagsakat sa langit, kan suyang kagurangnan, para sa tuya, ang simbahan nagbabaklay, kapahayagan, kan sa tuyang pagtubod, pagpahayag na tunay asin totoo, ang sa tuyang kagurangnan, na buhay liwat asin suminakat sa langit. Ikadua, para sa tuya agabos, ang siring na selebrasyon mga tugang, minadaraman sa tuya, tangani na arangon, pag-andaman, asin siring man pagurup-hurupan, ang buhay man na maabot para sa tuya agabos. Ang buhay na daing kasagkoran na sa paagi kanasuyang kagurangnan ihinirasman sa lambang binunyagan, sa lambang miyembro kan simbahan na sa iyang itinugdas. At mga tugang, sabi ko kayan, ang pagselebrar ta kan solemnidad, kan pagsakat ni Kristo sa langit, kapahayagan nin pagtubod. Kita bilang sarong simbahan, minapahayag na tunay asin totoo si Kristo suminakat sa langit. Kaya sa lambang pagpahayag ta, pagproklamar ta kan kredo, kita durungan na minapahayag, nagtutubod kita kay Kristo na nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Ining pagtubod ta mga tugang, bako sa lamang istorya o moro-moro sana, alagad, yaw na suyang pagtubod na initunay asin totoo, ninhuli sa banal na kasuratan. Asinan sa mga ebidensya ta kayo na sinibasihan, dahing iba kundi sunading nanyog niya to sa enot na pagbasa. Isinaysay kung paano si Kristo suminakat sa langit. Iyon mga tugang kapanuan kanasuyang pagtubod. Iyon mga tugang ang pundasyon asin harigi na tunay mananggad. Ang situyang pagtubod kay Kristo tunay asin totoo. Asin sabi ko nga ni kayo sa inyong mga tugang, si Kristo ang sa iyang pagtukdo sa tuya agabos, ang sa iyang pagpahayag, kan minsay kan mahal na Diyos, na ipinahayag sa tuya, asin ngunyan, sa paagita, padagos na buhay, asin siring man padagos na ipinapahayag, sa bilog na kinaaban. Takon igwaman mga tugang na balaog para sa tuya agabos, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, asin ang sa iyang pagsakat sa langit, ding iba, kundi ang pagmisyon niya to gabos. Ang pagsakat ni Kristo sa langit, kapahayagan man, kan pagpuon kan buhay ta bilang mga misyonero ni Kristo. Ang mandato enot sa gabos itinao sa iyong mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na runa, asin ipahayag nindo ang barahay na barata.
Asin kita mga tugang, bilang mga binunyagan, bilang simbahan, ansiring na mandato, iyuman ang nalaytay sa tuya bilang mga Kristiyano. Kan kita mga tugang nag-ako kan sakramento kan bunyag, ansiring na mandato, ipinasa sa satuya, itinauman sa tuya. Bilang mga disipulo ni Kristo, ano oral daw niya itong pagkabuhay, pangapunan sa tuya, tangani na magpahayag, kan marahay na bareta, kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Asin siring kay Kristo, kan pinuunan niyaan sa iyang ministeryo publiko, anon sa iyang pinahayag, an pangapunan kan pagsulusol asin pagbakle, an pagibunin karahayan sa kapwa, asin siring man an pagpamate, kan pagkamuot pagkaherak asin pagpatawad kan mahal na Diyos. An siring mga tugang na mensahe, daiman nagbabago. Alagad ang siring na mensahe, padagos na ipinapaginumdum sa tuya, tangani na kita bilang sa iyong mga misyonero, tangani na kita na tinaawan manin mandato na magmisyon sa pagpahayag asin pagproklamar kan tataramon kan mahal na Diyos, iyuman ang suyang maipahayag, iyuman ang sa tuyang maipamate. Kaya kung susuy-suyon tanenot na pagbasa, ipinahayag digde, ang misteryo Pascual kan suyang kagurangnan, nan aki kan Diyos, an aki kan tao, an suyang kagurangnan na sa Jesucristo, maaginin pagtios, maaginin pagsakit, alagad mabubuhay liwat, asin masakat sa langit. Asin iyuman ini mga tugang ang laog kan suyang ipinahayag, na siring sa isinaysay sa enot na pagbasa, siring sa isinaysay sa Ebanghelyo, iyuman ang laog kan sa tuya mga tugang na ipapahayag, na ipuproklamar, nan sa tuyang kagurangnan, nag-agi kan sa iyang misteryo Pascual, asin suminakat sa langit. Asin sa siring mga tugang na kapahayagan, pinapatutuuhan ta, pinapatunayan ta, na ang pagligtas sa paagi ni Kristo, tunay asin totoo. Asin sa siring man na pagpahayag, sa tuya man mga tugang na minamanifestar, ang mandato na itinaustuya kan suyang kagurangnan, na daing iba, kundi ang pagpahayag kan sa iyang tataramon, ang pagpahayag kan Ebanghelyo. Kaya, ang oral daw na pagkabuhay kisarong Kristiyano, daing iba kundi ang pag-istorya, asin ang pagsabuhay, kan istorya, kan sa tuyang kagurangnan, na si Jesucristo. Kaya kita bilang mga misyonero ni Kristo sa ibabaw kan daga, na tinaawan kan mandato na magpahayag, kan marahay na bareta, an apudtaso yung mga sadiri, proclaimers and evangelizers. We proclaim the words of Jesus. We proclaim His teachings, and at the same time, we evangelize through our actions. Kaya duwaan suyang katungdan, magpahayag kan sa iyang tataramon, magsabuhay kan sa iyang tataramon. Kaya lugod mga tugang, arog sa mga disipulos ni Kristo, mag-alingaw man lugod sa bilog tang pagkabuhay, an katungdan na ini, an responsibilidad na itinaustuya kan kagurangnan. Asin suyang pagpahayag, day man lugod magluya an suyang mga buot. Nata, an panugak ni Kristo pirmingyaon, I'll be with you until the end of time. Asin ikadua, ang panugaan ni Kristo, day sa nanatapos sa pagpahayag kan sa iyong tataramon, na ako danay niyaon sa Diyos at kundi sa katapusan kan kinaaban. Alagad yaon sa iyang promesa, na siya mapadara kiparaklito, na siya mapadara sa tuya, kan Espiritu Santo, tangani na mas tawan kita nin kusog, na ipahayag an sa iyang tataramon, na ipahayag an maray na bareta. Ikaduwang punto, ang solemnidad kan pagsakat ni Kristo sa langit, para sa tuya aman gabos, na bilang sarong simbahan na nagbabaklay digdi sa daga, andira kay tuya paglaom. Paglaom, kan buhay na daing kasagkoran, paglaom na kita makakasunod man sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Siring kay Kristo, pakatapos na utubon niya ang kabutan kan sa iyang ama, pakatapos nagibuhon niya ang gabos na bagay, tangani na mapahayag ang panuga kan Diyos na kaligtasan, ang sa tuyang kagurangnan, suminakat sa langit. And we should always look forward to our own story of ascension. Bilang mga Kristiyano, sabi ko nga ni, yawnan mandatos tuya na magmisyon. Alagad ang suyang pagmisyon, kung kita nagiging tunay asin totoo sa mandatong ining itinausuya ni Kristo, ang naghahalat man sa tuya, balaog asin biyaya.
Balaog asin biyaya kan pakisumaro, duman sa kamurawayan, kan sa tuyang kagurangnan. Kaya sa kolek, sa pamibi, sa pagpuon, ipinapahayag man sa tuya, ang dakulang paglaom na kunhay ng suyang pamayo, kita gabos, masunod man sa saiya. Asin iyo ini mga tugang, ang dakulang bagay, ang dakulang biyaya sin balaog na itinataos tuya gabos. Napakatapos man kan suyang pagmisyon, digdi sa ibabaw kan daga, kita man mga tugang hirsa ni Kristo kan sa iyang kamurawayan. Kaya ang lugod, magiman ining inspirasyon sa lambang saro sa tuya, nalugod sa oral daw niya itong pagkabuhay, maipahayag tan tatramon kan mahal na Diyos. Nasasabotan ta sa mga maimbod as sinagdadanay sa pagtubod, balaog man asin biyaya, an itatao kan sa tuyang kagurangnan. Kaya we should always look forward to this gift of our faith. We should always look forward to this gift of our Lord. Ang kaipon ta sana maging tunay asin totoo na tagapagdara kan maray na bareta kan sa tuyang kagurangnan, maging totoo asin tunay na tagapagdara kan tataramon ni Kristo sa bilog na runa. Amen. Amen. Matindog po kita, ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidang huli kin Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabangin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na ding kasagkoran. Amen. Mamibi kita kay Jesucristo, hadi nin kamurawayan na suminakat sa langit, alagad uya sa to sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan nin panahon. Iniyan sa tuyang simbag, hadi nin kamurawayan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Hadi nin kamurawayan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang bilog na banwaan nin Diyos, tanganing ang Espiritu Santo na itinuga ni Kristo, iyo ang magtabang sa to, sa pagsaksi dapit sa katukdoan ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Hadinin kamarawayan, Hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos na nasa gobyerno, tanganing gamito nindaan sa indang autoridad sa espiritu nin paglilingkod, pagkamuot asin kapakumbabaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Hadi nin kamurawayan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang mga dukha asin naggehelang, ang mga nawawaranin paglaom, tanganing huli ki Kristo na suminakat sa langit, magkaigwanin mga tao na matabang sa sainda. Mamibi kita sa kagurangnan. Hadi nin kamurawayan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang satuyang katiripunan, tanganing ang lambang saro sa sato, magin maimbod na saksi, kan paglaom, kaugmahan, asin katuninungan ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Hadi nin kamurawayan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga media practitioners, naan sa indang pagmamareta, magin sandigan kan katutuuhan, tanganing sa tong malabanan ang fake news. Mamibi kita sa kagurangnan. Hadi nin kamurawayan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Jesucristong kagurangnan, hadi nin kamurawayan, ako an sa muyang pakimaherak, padaran sa mo an sa imong banal na espiritu, tanganing pag-umawon asin pagkuyugon mi ika, na nabubuhay asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen.
Magpamibi ikaw mga tugang tanganan sa koas na sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa mga pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot ni sakripisyo para sa pagpamuraway kan pagsakat sa langit, kan sa imong aki ngunyan. Warasan naminibi kami, nahuli ka ining urog kabanal na pagpatinaraw tauhan, makabangon kami pasiling sa kalangitan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas na danay asin minisan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Ulitan kagurangnan na sa Jesus, hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa atubang kan mga nangangalas na angheles, suminakat sa kaitaasan nin kalangitan, pagultangan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tangani natalikdanan hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya, na masunod duman kung saan nag-enot siya sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmaan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit no ni Virtudes, asin ang mga angeles na putistades, nag-aawit kang himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggaran banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pamanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kanisa sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinoo sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos sin magakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalisin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulusan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagandaan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw, magdatumo.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagaranas pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo, ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tangani malubos mo siya sa pagkamuot, kay baka na sa mong Santo Papa si Francisco, asin ka na sa mong obispo si Joel, asin ka gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, ano sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gran, dangan ako asinda sa liwanag ka na sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganin kay Ibn Santa Maria Virgen na akan Diyos, kan mga banal na apostoles and gabos santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw as nagkumuraway sa emo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman, kataninongan, tanganin kami natabangan ka na sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong ka na sa mga paraligtas na si Heso Kristo. Sa Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, kataninongan iwinawalat ko sa Indo, anas kong kataninongan itinatao ko sa Indo, hara pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kin sa imong simbahan asin papagkanigua, na siya mapatunino asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kataninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kita kan kataninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyan kordero kan Dios, uya siya na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, paladan kita na inapod sa pamanggi kan kordero. O na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo, ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahira ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa korerihe, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang hawak ni Kristo, Amen. Jesus nakahurangan, kami sa imong nabubutan.
Malahod po kita sa pagpamibi, kanasarong pagbaklay, kanasong simbahan na lokal. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Mapamugta kalugod sa muyang mga puso, ikanasulong magiya sa mo. Tukduan sa mo ang dala na dapat mingagihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kami mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na kami magibon ni nanuman na bakong tama, hari pagtugot nan kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa langdalan, o makaimpluwen sa mo sa mga salanggibo, gikan na sa imo, mapasa mo ulugod ang pagkaburunyog, tanganing saro kaming magbaklay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin day marayo sa dalanin katotoohan, asin kun ano ang tama. Gabos ini nahagid mi sa imo, na nagtatrabaho sa lambang lugar asin panahon, kasaro ka nama asin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa sagkod paman na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami warasan nan pagkamot kan Kristiyanong kaimbudan, magdira sa mo duman kung saan na sa mong pagkatawo yaon sa imo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa mga paisi. Ano sa tuya po mga tugang na second collection, tabang niyato ini para selebrasyon kan World Communications Day, asin mga programa kay ini. Ikadawa, cemetery update, inaapudan anigwa na mga ipinalubong sa Legazpi Catholic Cemetery, na kung igwa patabi kamong mga kaulangan digdi, siring kan moroso, sa arkila asin iba pa, makiasikaso tabi kay ni Tolos. Para sa iba pang detalyes manang digdi, makipasiring na sa natabi sa opisina kan sa tuyang parokya. Ikatulo po, kalinigan kanistong simbahan. Ano sa itong parokya, padagos ang pangapudan sa gabos na mantiniron ang kalinigan kanistong simbahan. Kunigwa po kamong darang pinatusan kanin kakanon, botelya nin juice, tubig asin iba pa, daytabi ang mga ini ipagwalat sa loob kanistong simbahan, asin itapok tapo ini sa tamang basurahan. Pangapat po, ang yung mga latest donors. Salamat sa mga nagdonar kanakaaging simana. Mga anonymous po na nagtaunin 2,600 pesos, 800 pesos, 500 pesos, hali man po kay Rosalinda Hinal, 3,000 pesos, hali po sa Neo Communities, 2,970 pesos. Ano minapais po, sin minapasalamat, ang tuyang kura paroko, Reverend Father David Thomas Ramoso. Matindog na po kita para sa uring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong uman. Idokoan payo maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kahirakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasaalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan premyo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagseselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iyo man sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sinisilibrar sa kaugmahan sa sagkod paman. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama asin an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayo ti hayag purihin siya, at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isikaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong tungkol sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw buong bayan, nagsusabay sigaw sa
pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah.